tu kitai bejalai ke nama menua tu? Binai ah. Binai. Binai Sebawah, Ulu Sebawah. Okey, kitai bejalai ngagai kebun kaban aku iya nya uh, Gelau. Kebun buah iya. Nyadi diatu adalah lunch hour, kami bisi inspection tadi ba Ulu Segan. Ngetu enda lama aba kebun iya. Kita ke meda tisi jalai aja. Pisang bisi, changkuk bisi. Sigi rajin iya tau bekebun. Ni nyekak. Apu pepanak neh. Apu datai jengkau tu. Ni ya. Au. Tumbang pia. Oh, engka tanah tau, tanah gambut. Ama, nadai bebuah tu neh. Ketika? Awa. Awa. Oh, saya meh nak bebuah kawan tau neh. Kawan nya suba ko sida yang ada lebat ko. Limau. Nya peda ada buah lebat mat. Tu dia jarau sepiak sepiak pun deh. Ha nya. Rindu kami sebuat tu. Rindu bejalai. Ha. Nya ah. Puh, atai jengkau tu. Lawa kebun orang tu nadai. Nadai rumput kebun orang tu ah. Tawas. Hai guys. Hai. Mutan budak sekolah. Anak sekolah tau? Oh ya. Ya. Uji dulu manis ke nak? Okey. Nunak. Okey. Kita gaya. Hmm. Steady. Steady. Steady neh. Siapa kat booking tau Tau. telefon au. Berapa tu sekilo? Berapa sekilo? 10. Tau tau tuke ya. Tukai. Tau tuke ya. Tukai dia tu aku nyuap tukai buah ya. Ya. Tuke rambutan. Agi mayuh tu. Agi mayuh tu ba atas pun tu. Tu baik ke dempa dalam kereta aja laban udah tu lagi ka ngagai ulu ulu sebauh. Bisi pengawa ga ngetu enda lama bekebun iya baik iya ngetu enda lama bekebun. Dok pemayuh buah iya. Puh ngelebat nya. Ya nyin agi ah tunga kin agi ah agi mayuh agi. Tu rambutan sekolah. Ah, pun rian. Kam. Kita ni cek ya. Meda pun rian ya. Am kita mula rian. Okey. Keti gaya asai ati nuan, tuan? Rindu. Rindu datai bekebun neh. Rian. Hanya pun rian bisi buah kena. Rian kelia tau. Oh, rian kawin tu kah? Amat, amat, amat. Am kita meda berian ya. Udah labuh ke bedau? Oh, kita mulung berian tau. Nya ah. Apo nya ulih kita. Nya ya. Okey. Lagi kita nguji au. Kita meda gaya isik ya. Lunak kena ah, tu pun bisik. Dua ulih kami sehari tu. Ya. Oh, agi bisik ni. Apa rezeki amat ah. Tu bayar rezeki. Okay guys, lagi kita akan nguji udah pengelunak ya. Tu bisi sikit lagi labuh. Nguji pengelunak Rian. Ya, pengelunak Rian orang Binai. Menua Binai. Ya. Binai sini. Bakal orang kumpul Rian tu melunak. Lunak manis kulat. Nya sikit dua igai nya. Ni angkai ya? Nya nya dua igai dah ada. Apu, pada kita wai. Rindu main bulung purian. Mayuh sama ulih. Ya. Oh. Baru ya buah. Baru ingat guys. Oh, mana ha? Nada bubuak. Lagi kita nguji out. Kita nguji. Hmm. Cun mak tu. Yang dulu yang tikai. Tu baru langkah kanan kami sebuat tu. Langkah kanan amat. Tu buah ya guys. Tu pemanah. Tinggi buah ya. Sigi rian lama tau. Tapi kebun orang tu cukup bersih. Nadai rumput nya mai memulung. Ni tuan. Explain padah rek ngage ini. Okey, buah nama tu kah? Viewers, padah kada baka ni gaya. Rambutan asal. Rambutan pula. Durian. Ah, durian. Okey. Ada kedai gaya rian labuh pedas rian buah. Kena giang rabuh labuh. Ha, labuh Okey, bisi tampuk. Tampuk. Ha, segala dia jatuh bisi daun. Okey. Ha. Dua terempah. Dua terempah. Okey, cun eh. Cun. Tu tak uh, berapa tahun durian tau? Lebih 20 tahun dah. Lebih 20 tahun eh. Tapi tau, tahun pertama ya berbuah. Oh, baru ya berbuah. Baru buah. Apa untung mak kita tau? Ya. Untung amat mak kita tau. Ngau mulung berian ke baru ya lah buah tau. Ya, oh guys. Pu mayo guys. Oh, nak lebat ne. Tu baru ya mah tau. Peda guys, nang semua. Buah pun buah aja. Rambutan bisa sida ya. Oh, pu, sepun tu aja. Berkena tadi tuan? Apa? Sepun tu aja ne. Okey. Okey, dah tu kita akan ngupak ya. Lagi kita medak berkena isik ya. Lunak kena, manis kena. Lagi kita nguji, okey? Rambutan sibau. Okey, dah tu kita medak penyampau buah kuda buah rian kuda ada peluang kami tengah hari tu. Ni ujung ya tau. Dia tu pukul 12 eh pukul 1. Satu tengah hari tau. Ngetu maya ngetu lunch hour. Kami empat ngetu berkebun kaban kami yang yang gelau. Tu yang pu tuke, tuke rian. Nasib mai kami boleh 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6 igai au. Tuah, tuah. Tuah kami. Sari tau. Tu kita meda gaya pengeluna isi rian. Okay, nukup ya dia tu. Okey, kita nukup lauk. Kamu dah sirang. Ah, okey. Ah, makanya cara nukup ya guys. Oh. Aku pun nak kelak. Ah, nyak sirang. Dah sirang. 1, 2, 3, 4, 5. Oh, besi ketau ya guys. Harinya ya. Beketau cara kita nukup buah. Ah, nitih kenyang ne, nitih ke belakangnya ne. Dia tukar dia tongai ya. Oh, okey okey okey. Okey lah nguji ku dia. Uji lauk. Ya. Nama tak lu bunyi ne. Alu nyamai tu. Ni cek sirang eh. Oh. Selalu ya rian untuk labuh mimit. Apa? Wow. Susu. Nah. Apa mana-mana. Mana maya? Nah, ambil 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 empat ba. Ambil. Apa apa. Uji siko siko uji lauk. Kau uji min. Sa, tukang uji. Testing. Test test lauk. Ya. Test lauk. Hmm. Di suai ngetes lauk. Suai ngetes lauk. Aku tanya lauk. Nguji lauk, test lauk. Manis papayut. Manis ke siapa? Manis ke ulat. Engkai yang kena gaya. Rian kelia. Tok mea ke Tu tu saya rian kelia. Okey, kena saya. Ya baka wisai pada-pada awas saya. Lebih 20 tahun dah sana. Si pepaya mimit ujung. Pepaya ujung. Okey. Rian Okey. kelia. Bau renggut kena. Siung lauk. Mana? Bau. Bau ah. Baka bau rian. Kena saya manis. Oh, boleh tahan, boleh tahan. Ma, okay. Manis ke ulat ne. Muka kami muka sige ge. Oh. Okey, uji lauk. Muka sige. Ya mesti buah kedua ke uji ne ah. Hmm. Okey. Datuk tu karian belum nukup. Kita medak dulu. Oh berkenyak nak kalau aku ke berkenyak. Mesti buka dulu ne baru pedak yang pun belah ya. Lalu sungkit. Nitih ke nitih kenyak ne. Nah, lalu buka dia. Lalu nyamainya dia buka. Apa? Kenyak aja. Nah, korang tukup pedes. Aku. Dia Nak nemu ke teorinya? Dia nemu nah. Okey. Oh, okey. Nya bai pindir nya bai bodoh kenyak ketau muka dia. Ya. Uji lo, uji lo. Dia kasi kita. Ha, dia uji. Aku tanya nyen uji. Aku tu lagi medak review. Review. Ah, okey. Ada dah. Min. Tu Tuan Clement benung uji. Uji. Uji kena saya. Berian binai. Okey, berian binai. Ketiga ya. Hmm. Manis. Ini. Manis. Awak tu segi asai buah. Rian kampung kita dah. Oh, pepaya saya ujung. Awak tu segi nadai tu nadai nama tu nadai nadai campur-campur tu nadai nadai kacukan-kacukan tu. Segi berjenal dan pu bah. Oh, okey okey okey. Selalu ya Rian berkata tadi boleh kena kita makai lah baka ku ku ka belawak tau. Kelawak ke ngawasai. Ah, ngasai je. Kelawak asai. Ah, tapi aku minat si celap lah. Asai celap. Asai hangat nak boleh? Tapi aku ngai lah, aku ka si celap lah. Oh, asai celap. Ah, Rian kata. Mana? Oh, special lah. Hmm. Ketia saya. Mana? Saya Rian kelia. Oh, okey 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 okey. Rian tu baka orang ke ngempu. Manis nya. Amat ka. Tusah ati uga. Sigi nitih tu. Sigi nitih ke orang ke ngempu ah. Tusah ati uga lagi. Laban tu suba meh tuai nanam iya. Tuai tu tadi bisi nyebut. Ah. Manis meh rian tu ku iya. Oh, manis baka menantu lah. Baka orang ke muka ditu. Okey suri ugap enda ulih enggau kami tengah hari tu ngabas kebun ila meh. Laban kami tu ukai sengaja ge ka sengaja ka kitu. Nah sengaja. Tindakan tidak sengaja. Ya, suri ap. Janji lagi alu enda. Alu enda ya. Aga meh tu guys. Spontan. Tu ka tembu ke tu. Tembu nya enda tau bai pulai. Enda tau bai pulai ko ah. Ngai orang mai ba kereta. Tu meh ke dempa kami lagi. Oh. Mana? Nah, dek. Apa cute mai. Cute. Puh tu ke empa ku. Ya. Ni ke cute tu ku. Okay guys. Okay lagi ku madah. Begini gaya pengasai tu au. Nanti ku makai dulu. Sedap. Tu meh. Rian ke giga ku ngelama tu. Payet. Payet manis. Nang ngasai Rian ke original. Ah, original. Original. Kampung. Ukai Ukai Bukan kawin. baka Rian maka Musang King, Musang Queen ke disebut orang eh. Bukan Rian baka kawin. Rian ke D24, 168. Tu meh Rian asal. Tulen, tulen. Tulin. Tulin. Ori. Hmm. Ya ge. Gila. Ha, tu dua ge ge. Peda pengelunak ya. Ha. Ada no mantah. Amat rezeki kami sebuat tu datai kitu. Kami sebenarnya bisi official kerja. Tapi laban ke lunch hour ngetu enda lama besimpang. Bisi jalai ya. Hmm, jalai aja. Engka ba kebun ya. Makai burian. Sedap. Amat sedap. Thank you Gulau. Welcome. Sama-sama. Best. Best meh. Bedau. Ah, ni buah sekolah. Red rambutan. Red rambutan. Ah, nyak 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 buah sekolah. Ah, nyak buah sekolah. Mayuh buah di tau. Nama pun kaya pun rambutan tu pepandak ne. Dah lepas dia dia potong, dia jarau, Oh. jarau. Oh, selalu dijarau lah. Selalu jarau. Maya ngambai ya. Amai yang amai jarau. Tapi pandai nya mai madu leh. Baka nyin dia. Nyin dia jarau je. Ha tau cukup. Oh, apa mat ah. Ha nya sampai dambai lah. Ya. Ha tau lah jarau baru. Tu. Ha tau potong dia lah. Dan dia ke dia potong. Ha di tau pun tau. Papun yang po. Yang tau. Tu aja tinggal. Dia tau tinggal tau nak buai. Oh. Dia potong nya. Oh, potong. Jadi ya pandai meh lah ne. Oh, nak ke tinggal ne. Tinggal ya. Amat pedak. Tinggal kerat dia tau. Tak nyamai mat ni kek pun kayu orang tu nya. Pemandek ya nya. Nah datai seko dua kaki lah. Tiga lah. Tiga kaki lah. Tiga kaki lah. Ulih nyamai nah tikai. Oh, Tu lah kerat nya. baru nya kerat ko dia. Kira bepun nya lah oh. Petut tu. Beketuk lah dah Ah, nya, dah nyin, baka nyin, beketuk. Ah, baka Beketuk nya, dikerat ya. Kerat. Ah. Nyin Ah. sitai nyin. Nyin pun beketuk ah. Baru ya lah. Ila tumbuh dan ne. Ah tu baru. Baru ya ke berbuah ha. Ah buai. Oh, patutnya cara ya. Okey, berkenyak ya guys. Oh, patutlah. Ambil aja. Ni keseruan dia. Nya, Boleh datai men. kebun. Tu, kebun rian ya. Dua rian nak mempak. Oh. Nak bagang. Kira runya me. Talking ambil. Yang di lah. Jelak. King rambutan. Ini dia lah. King rambutan. Tu raja rambutan. Tahu mai magiannya. Kami ngangau ke raja rambutan nemu nama? King. King. Apa red rambutan. Red. King Raja Liliang. King rambutan. King Raja Liliang. Tu nama kita deh. Ha? Nama buat nama buat kita. Ah, red rambutan mana? King Raja Liliang. Ah, king. Okay, tu guys. King Raja Liliang. Apa mah besar buah orang tahu. Cukup bajang orang tahu apa bakau. Tanah. Tanah ya subuh. Mama besar ya. Tanah mana? Baku rempu ya. Nyo. Apa lu ni ah. Ni kesiak tadinya. Tu bai dia. Siapa ka uh, booking ka asal saya ka makai ka tau ngiga Bila-bila tuan gelau. Buah sigi mayuh ba kebun ya. Apa. Dia datang kita break free kedua. Ya, 2 dia- 3 kilo gerintai. Gerintai ni ah. Tu free saya tahu. Tu free lah. Ngagai bala kaban. Baru pertama kali aku datai gai kebun ya. Amat steady ya. Pedok dia buah ya. Pengerunai. Mayuh ukai sepun dia. Ukai sepun tau, mayuh. Po rindu ah. Nama ujung minggu bejalai sebelah kebun tu amat amat tak perlu ha. Nya. Ya. Terima kasih ah peda dah super setiap break ngagai aku apo. Peda dia nyu melut-melut. Nyu kami ban melut-melut nama ya tau. Melut-melut besai. Hmm. Lap. Nah, lagi ngambil baru ke ya, tu seperti ya. Lagi mayuh ni. Engkau mah kau. Mah deh. Mah kau. Ya, buat sekolah bedau deh. Hmm. Mah kau. Okey, dah boleh suai kah? Dah boleh buan. Oh, seperti ya. Thanks to kaban kita Mr. Gelau. Okey. Oh. Buah nama mai suai tadi. Buah Mutan King tau kan? King Raja Liliang. Oh, ya mah. Macam lu. Oh, ni mangsa mana? Ya. Apa, buah besar buah tu. Cukup baju orang tau. Nampak kita nak aku buka sikit oh. Okey, uji uji lu. Kedip pada bulu ni. Ya. Ha. Dan Ni, oh. mana? Manis kulat. Manis.